Siwmai, hoffwn ddweud diolch yn fawr iawn i'r 11,315 o blant, phobl ifanc ac oedolion a cymerodd yr amser i gwblhau fy holiadu'r beth nawr ym mis Hydref llynedd. Mae canlyniadu'r holiadur hwn wedi fy helpu i penderfynu ar fy ngwaith ar gyfer y 3 blynedd nesaf, sef fy 2 blynedd olaf fel Comisiynydd Plant Cymru. Dwi am weld Cymru lle mae plant yn dysgu am, yn profi ac yn deall eu hawliau. Cymru lle mae bywyd pob plentyn yn cael ei warchod. A Chymru lle mae plant yn chwarae ran go iawn wrth lunio'r gwasanaethau a maint yn ei defnyddio. Gallwch ddarllen yr adroddiad llawn a gweld fy nghynllun gwaith ar gyfer y 3 mlynedd nesaf ar fy ngwefan neu drwy ddilyn y ddolen sy'n rhan o'r fideo yma. Hwyl am y tro!